meie enesereaalsus, maailm suhtleb meiega täiesti otse, koheselt ja peegelsüsteemis. See tähendab seda, et kui mina siin praegu naerataksin oma peeglile, siis see peegel naeratab mulle ju täpselt samal hetkel vastu. See toimub reaalajas. Kui mina praegu peeglisse mossitan või nutan või karjun, siis see peegelsüsteem samal hetkel ju nutab või karjub minu peale. On ju niimoodi. Seega kõik see, mis meie ümbruses on praegu reaalselt, füüsiliselt olemas, kohal, nähtav, tajutav, kogemuslik. See ongi see sina ise peegelsüsteemis. Et kui te olete praegu jõudnud oma elus sellisesse etappi, mil te ei suuda teatud toiduaineid seedida. Seega teil on mingi lugu, kuidas te ei saa enam nisu tooteid süüa või piimatooteid süüa või suhkur on jama ja sool on jama ja ühesõnaga kogu toidutööstus on suurenisti väga tugevalt mürke täis ja põhjustab sinu tervisele väga kannatuslikke seedehäireid. Mis sa arvad, mida sina siis peeglisse näitad, kui sinu reaalsusesse jõuab suurtes kogustes mürki, mürkaineid? Selle jaoks, et reaalsus mürkained sinule tervise kahjustusi saaks põhjustada, on sinu enese tervises juba toimunud pöördumatud kahjustused. See tähendab seda, et miski sinu peas, sinu loos, mis omakorda on käivitanud teatud protsessid, ei saa enam hakkama teatud ainetega. Nüüd ma küsingi, et milliseid lugusid sa oma peas jutustad? Väga kaua aega oled jutustanud väga emotsionaalselt mürgiseid lugusid. Nii mürgiseid lugusid, et ühel hetkel su keha annab sulle teada, et ta ei saa enam seede protsessidega hakkama ja ta hakkab väga valima, mida ta soovib süüa ja kui palju ta miskit soovib süüa. Ja ta annab sulle kohe teada, kui sa oled tarbinud jälle miskit, mis talle väga ebamugavusi põhjustab. Seega sinu enese sees on miski lugu, mis on nii sügavas, mürgises protsessis, mida sa ei suuda enam seedida ja need protsessid on omakorda ületanud talutavuse piirid. Teadvustada endale neid protsesse, mis põhjustavad tohutult enese mürgitamist, tohutult enese reostusi. Kui teadvustada oma enese sees neid tohutult mürgiseid emotsionaalprotsesse, millega sina ennast, oma ümbrust, oma lähedasi, oma toitu, enne selle söömist juba sina oma mürgise protsessiga oled oma toidu ära mürgitanud. Üheks tuntumaks enese mürgitamise protsessi aluseks on kadedus ja ka armukadedus. Selleks, et kadedus saaks tekkida, oled sina ennast millegagi kellegagi võrrelnud. Kedagi oled ülistanud, ennast oled teinud madalamaks. Tavalisest füüsilisest peeglist me saame kohe aru. Vaatame sinna, naeratame endale ja see on nagu isenesest mõistetav. Aga minu elu kui peegel, minu reaalsus minu ümber, kui minu enese peegel on sümbol keeles, seda tuleb hakata sümbol keelest endale ümber tõlkima. Ja igal ühel on olemas oma individuaalne sümbol keel. Sama on ka unenägudega, ka sinu unenäod on sinule teada olevas sümbol keeles. Seega, kui ma lahendan ära enda sees, need teemad, need protsessid,
mida ma ei suuda justkui seedida, vaid võtan nad endale ette teadvustatult kujul, et see ei ole mina. See on lugu. Ja see on õppetund. Ahaa, ma olen protsessis ja see on normaalne, kui ma olen protsessis. Ja huvitav, miks ma ei suuda seda seedida? Miks ma seda kardan või pelgan või vihkan või põgenen või eitan? Ka seal on olemas vastused, miks ma seda kõike teen. Ka sellel on vastused, kui minu sees on mingi protsess, mis on mulle nii raskelt seedimatu protsess, et ma teeksin mida iganes, et teda ei oleks üldse olemas. Ainuüksi selle protsessi jaatamine, ahaa, mina teen miskit enda sees niivõrd seedimatuks, oma mõtte, tegevuse ja emotsionaal maailmas, mil reaalsusesse jõuavad minu jaoks seedimatud toiduained. Huvitav küll, miks ma seda teen ja kellele see kasulik on? Ja huvitav, kaua aega ma seda teinud olen ja kas see on üldse üleni minu enese oma ja kas ma tahan sellega jätkata? Ei, ma ei soovi sellega jätkata. Ma pean tegema otsuse. Ei, ma ei soovi enam jätkata protsessidega, mis põhjustavad minule väga tugevaid seede häireid ja mürgitusi. Ma teen otsuse. Ma ei jätka sellega enam. Ma valin midagi muud. Ma teen valiku midagi muud. Ma teadvustan, et minu sees on protsess, mis mind mürgitab, mis on nii tihke ja seedimatu. Kui ma oma enese sees lähen lubamisse nendel seedimatutel lugudel, lahendustesse minna, lahti laskmisesse minna, minna laskmisesse minna, siis ühel ilusal päeval ma suudan ka toiduaineid ilma kannatusteta ja lahedasti seedida. Kui inimene läheb oma enese sees seedimatute lugudega lubamisse, siis see toob sinu reaalsusesse ka toiduained, mida sina suudad rahulikult süüa ja seedida. Ja nii lihtne see ongi. Ja nii lihtne see ongi.